die, of course. Timor-Leste hanesan illa ida iha Sudeste Aziátiku ne'ebé reafirma ninia kompromisu ba parseria ida ne'ebé bazeia ba respeitu mútuu, boa-fé no vontade hamutuk hodi promove pás, estabilidade no prosperidade iha rejiaun ne'e. Tanba ne'e, Timor-Leste hatudu nafatin nia parseria di'ak ho nasaun hotu, liuliu nasaun viziñu, hanesan Austrália no Indonézia. Austrália mak nasaun ida ne'ebé apoiu kedas Timor-Leste iha tempu okupasaun nian, no kontinua nafatin suporta Timor-Leste iha área oioin, bainhira hamriik hanesan nasaun demokrátiku ida iha mundu. Atu fortalese di'ak liután kooperasaun entre nasaun rua ne'e, mak iha mandatu Primeiru-Ministru Austrália, Anthony Albanese, iha kompromisu realiza kooperasaun sira iha área estratéjika oioin, no mós diálogu ne'ebé kontinua kona-ba esplorasaun rekursu sira iha tasi Timor. Hodi konkretiza kompromisu ne'e, iha loron 28 fulan Janeiru tinan 2026, Xefe Governu Austrália ne'e hala'o vizita mai Timor-Leste, hodi hasoru entidade altu Estadu Timor-Leste nian, hodi hametin liután parseria ida ne'ebé di'ak liu hanesan país viziñu. Primeiru-Ministru Albanese to'o iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Dili, iha loron 28 dadeer, ho aviaun Royal Australia Air Force ho marka A62-002, ne'ebé simu ho dansa kulturál Timor nian ho grupu dansa kulturál husi munisípiu 13. Hafoin to'o iha Aeroportu Comoro, Primeiru-Ministru Austrália Anthony Albanese tula husi Prezidente Repúblika ho karreta ikóniku moke. Iha viajen tomak husi aeroportu ba Palásiu Prezidensiál, Primeiru-Ministru Austrália hamriik no kumprimenta povu timoroan, hodi marka vizita espesiál ida ne'ebé hatudu relasaun bilaterál besik entre ema ho ema no nasaun ho nasaun. Albanese to'o iha Palásiu Prezidensiál ne'ebé simu ho guarda onra ho inu nasionál nasaun rua nian, tuir kedas ho inspesaun ba parada militár. Hafoin kontinua kedas iha enkontru bilaterál entre José Ramos Horta, akompaña husi membru governu ho Primeiru-Ministru Austrália ho nia delegasaun. Enkontru ne'e remata ho troka prenda institusionál no hafoin ne'e, Anthony Albanese ho nia delegasaun husik Palásiu Prezidensiál hodi kontinua hala'o vizita ba Palásiu Governu hodi hasoru malu ho nia omólogu ho membru ezekutivu sira seluk. Iha sorumutu entre Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no Primeiru-Ministru Austrália Anthony Albanese, hamosu deklarasaun konjunta kona-ba harii parseria foun ba era foun entre Timor-Leste no Austrália iha pilár rua kona-ba prosperidade no reziliénsia, enkoraja empreza konsórsiu atu aprezenta proposta kona-ba konseitu ba dezenvolvimentu kadoras Greater Sunrise, nune'e rezultadu husi projetu ne'e bele benefisia povu rai rua nian. Deklarasaun konjunta era foun ne'e, Austrália no Timor-Leste iha ambisaun atu dezenvolve Greater Sunrise hodi fó benefísiu ba povu rai rua ne'e. Tanba Austrália no Timor-Leste kompromete atu servisu hamutuk ho joint venture ho boa-fé atu dezenvolve liña tempu ambisiozu ida hodi konklui produsaun kode petróleu médiu Sunrise, fahe kontratu no enkuadramentu husi rejime fiskál ne'ebé ezije tuir Tratadu Fronteira Marítima, nune'e permite progresu konkretu ba dezenvolvimentu rekursu nian. Nune'e Ministru Rekursu Austrália nian no Ministru Petróleu no Rekursu Minerál Timor-Leste nian kompromete liután atu halo empeñamentu bilaterál iha fulan hirak tuirmai, hodi superviziona diretamente negosiasaun aseleradu sira hodi finaliza lalais dokumentu. Austrália rekoñese kompromisu Timor-Leste nian ba prosesamentu iha rai-maran no ba projetu tasi-mane iha Kosta Súl, no Austrália sei apoiu ba solusaun komersiál ruma ne'ebé viavel atu dezenvolve Greater Sunrise ne'ebé propoin husi joint venture Sunrise nian ne'ebé konsistente ho Tratadu Fronteira Marítima. Hanesan ho esperiénsia pasadu durante jestaun ba Área Konjunta Dezenvolvimentu Petrolíferu, Austrália sei tulun Timor-Leste hodi fahe liuhusi nia departamentu relevante no ajénsia reguladór sira, koñesimentu tékniku no regulatóriu kona-ba saúde, seguransa ambientál no asuntu relevante sira seluk. Austrália mós sei estabelese fundu infraestrutura ida atu uza iha Timor-Leste no aloka ba ida ne'ebé parte fiksu porsentu 10 husi reseita totál estadu sira-nian husi projetu Greater Sunrise ne'ebé finansia tomak husi Austrália nia parte husi reseita iha futuru. Austrália sei estabelese fundu bainhira solusaun komersiál ruma ne'ebé propoin husi parte komersiál sira hetan akordu husi estadu sira ne'ebé konsistente ho ezijénsia sira husi Tratadu Fronteira Marítima nian. Kompromisu ida-ne'e sei haree pelumenus tersu ida husi reseita Austrália nian husi projetu ne'ebé fornese ba Timor-Leste liuhusi fundu infraestrutura. Fundu ne'e sei estabelese no ko-dezeña iha espíritu parseria nian, ho respeitu ba Timor-Leste nia soberania no importánsia husi operadór LNG, ida ne'ebé estabelese ona no fó apoiu ba malu ba Greater Sunrise. Kompozisaun partisipasaun husi konsórsiu ne'e maka hanesan Timor GPP ho porsentu 56.56 husi Timor-Leste, Woodside Energy porsentu 33.44, nu'udar operadór projetu nian husi Austrália, no Osaka Gas Austrália porsentu 10, kompañia gás nian husi Japaun. Tuir akordu loron 6 fulan Marsu tinan 2018 katak petróleu hotu ne'ebé produzidu iha kampu sira Greater Sunrise ne'e propriedade Timor-Leste no Austrália nian. Parte sira tenke partilla reseita sira liuhusi upstream, ka reseita sira diretamente rezultante husi esplorasaun upstream petróleu produzidu nian iha kampu sira Greater Sunrise. Iha proporsaun porsentu 70 ba Timor-Leste no porsentu 30 ba Austrália. Se husi kampu sira Greater Sunrise sei dezenvolvidu liuhusi gazodutu ida ba Timor-Leste ka iha proporsaun porsentu 80 ba Timor-Leste no porsentu 20 ba Austrália. Se husi kampu sira Greater Sunrise sei dezenvolvidu liuhusi gazodutu ida ba Austrália. Deklarasaun konjunta. Deklarasaun konjunta ne'ebé xefe governu rai rua halo iha pontu importante 25, no pilár importante tolu maka hanesan pilár dahuluk kona-ba dame no integrasaun rejionál, iha ne'ebé nu'udar belun besik no viziñu, relasaun entre Timor-Leste no Austrália hetan apoiu husi interese komún ba ida-idak nia susesu. Harii dame, seguransa no estabilidade nu'udar prekondisaun nesesáriu ba dezenvolvimentu ekonómiku no sosiál iha Austrália, Timor-Leste no rejiaun ne'ebé fahe. Austrália rekoñese katak Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN hanesan realizasaun istóriku ida no marku signifikativu ida ba Timor-Leste nia kompromisu kleur ona ba integrasaun rejionál. Last year, Timor-Leste became ASEAN's 11th member, and Australia was very supportive of that, and I want to acknowledge the Prime Minister's role and leadership on this. To further support Timor-Leste's ASEAN accession, I'm announcing today that Australia will boost the funding that we've provided for technical assistance and capacity building package so that the total will be up to $20 million, an increase of 8.2 million. Pilár rua, prosperidade no reziliénsia. Austrália no Timor-Leste fahe ambisaun ida atu Greater Sunrise bele dezenvolve lalais ba benefísiu estadu rua nian, hanesan prevee ona iha Tratadu Fronteira Marítima istóriku. Estudu konseitu no importánsia reziliénsia ekonómiku Timor-Leste nian, Austrália no Timor-Leste enkoraja empreza konjunta Sunrise atu halo utilizasaun ba estudu ne'e no aprezenta lalais ba estadu sira proposta konseitu dezenvolvimentu ba Greater Sunrise ne'ebé bele satisfás ezijénsia Tratadu Fronteira Marítima nian. Austrália rekoñese kompromisu Timor-Leste nian ba prosesamentu iha rai-maran no ba projetu tasi-mane iha Kosta Súl. Kontinua parseria ne'ebé forte atu asegura katak programa sira mobilidade traballu nian iha Austrália fó benefísiu ba malu no fó rezultadu ekonómiku no sosiál pozitivu ba traballadór sira-nia família no negósiu sira iha nasaun rua ne'e. Timor-Leste no Austrália sei garante iha nia kooperasaun dezenvolvimentu, promove Timor-Leste nia prosperidade no reziliénsia. Timor-Leste no Austrália komprometidu atu servisu hamutuk hodi fó apoiu ba implementasaun Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Timor-Leste nian 2011-2030, ho foku ba diversifikasaun ekonómika, kriasaun empregu no dezenvolvimentu sustentável ba setór estratéjiku sira, inklui petróleu, agrikultura no turizmu. Shared commitment to the development of Greater Sunrise. Timor-Leste's position on Greater Sunrise has always been clear. The natural gas from Greater Sunrise must be processed onshore in Timor-Leste. This is essential for our national development and for the long-term strength of our country. Development of Greater Sunrise will provide jobs and opportunities for young Timorese to gain skills and participate in emerging industries. I reinforced with the Australian Prime Minister that Timor-Leste is committed to progressing Greater Sunrise in a manner that is commercially sound, technically robust, and aligned with the interests of our people. Nation-building priorities that matter to the people of both of our nations. We've also discussed our interest today in building economic resilience and providing opportunities for all people of Timor-Leste. There's now over 5,000 Timorese working in Australia. We want to build that up to 10,000, which is in the interests of both of our nations. Pilár datoluk, ligasaun ema ba ema no institusionál. Haklean amizade, kolaborasaun no solidariedade entre povu timoroan no australianu. Kontinua hametin ligasaun edukasaun, kulturál, sosiál no relijioza entre komunidade sira, inklui liuhusi grupu amizade komunidade nian, programa voluntáriu Austrália nian, programa kooperasaun ONG Austrália nian no bolsa estudu Prémiu Austrália nian. Rekoñese lasu sira ne'ebé metin entre veteranu timoroan Austrália sira, ne'ebé mantein liuhusi Timor-Leste nia Konsellu Kombatente sira ba Libertasaun Nasionál. Primeiru-Ministru Austrália, Anthony Albanese, anunsia pakote kooperasaun ekonómika ida ba Timor-Leste, kompostu husi millaun 8.2, atu apoiu Timor-Leste nia partisipasaun iha Asosiasaun Nasaun sira Sudeste Aziátiku, ASEAN, no Organizasaun Mundiál Komérsiu, no millaun 80 ba programa dezenvolvimentu setór privadu. Primeiru-Ministru Albanese konsidera apoiu ne'e atu hametin parseria entre Austrália no Timor-Leste. Pakote ne'e inklui programa dezenvolvimentu setór privadu millaun 80 hodi apoiu Timor-Leste nia diversifikasaun ekonomia no kresimentu setór privadu liuhusi asesu ba kréditu, servisu, negósiu no apoiu ba marketing. Nune'e mós Primeiru-Ministru anunsia inisiativa dezenvolvimentu umanu, foun ida ho osan millaun 220 hodi apoia prestasaun servisu saúde, edukasaun no defisiénsia nian, ne'ebé inkluzivu no ho kualidade aas iha Timor-Leste. Nia dehan Austrália sei kontinua servisu hamutuk ho Timor-Leste, hodi garante katak ida-ne'e fó dame, estabilidade no prosperidade ba povu Timor no ba rejiaun. Governu Timor-Leste aumenta tan númeru traballadór timoroan iha Austrália liuhusi programa Pacific Australia Labour Mobility ka PALM. Xefe Governu Austrália dehan, sira nafatin apoiu sira-nia parseiru sira iha jornada dezenvolvimentu ekonómiku no reziliénsia, importante loos ba seguransa oportunidade ba rejiaun tomak. That the total will be up to $20 million, an increase of 8.2 million. Supporting our partners along the journey of economic development and resilience is so important for securing opportunities for the entire region. I'm also pleased to announce two new programs, a private sector development program and a human development initiative to improve the quality and reach of critical health services, education and disability support. These are all areas where Australia is proud to support Timor-Leste's aspirations, the growth and well-being of Timorese people. Iha biban ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, Primeiru-Ministru Anthony Albanese apoiu ativamente Timor-Leste nia luta ba independénsia, no kontinua reafirma kompromisu atu fortalese ligasaun entre povu, inklui sosiedade sivíl, igreja no grupu amizade, grupu eskola no veteranu sira. We also discussed Australia's labour mobility programs, which continue to deliver real benefits for Timorese workers and their families. We agreed to work together to increase the number of Timorese that can work in Australia. People-to-people links remain at the heart of our relationship. It was Australians, like Prime Minister Albanese, that actively supported our struggle for independence. We reaffirmed our commitment to strengthen the bonds between our peoples, including civil society, church and friendship groups, school groups and veterans. Bankada parlamentár sira destaka vizita ofisiál Primeiru-Ministru Austrália Anthony Albanese nu'udar marka esperansa ba kapítulu foun hodi hametin parseria estratéjika entre país rua, liuliu lori esperansa ba dezenvolvimentu Greater Sunrise. Iha okaziaun ne'e, Parlamentu Nasionál liuhusi reuniaun plenária estraordinária realiza sesaun solene ba simu vizita xefe governu australianu. Iha intervensaun, reprezentante deputadu bankada sira iha parlamentár, hanesan CNRT, PD, Fretilin, PLP no KHUNTO, esperansa ho vizita ne'e nu'udar inísiu esperansa ba kapítulu foun, partikularmente kona-ba kampu Greater Sunrise iha tasi Timor, no hein katak dezenvolvimentu ikus sira sei apoiu otimizmu parseria estratéjika entre Timor-Leste no Austrália. De todos os convidados que participaram nesta sessão solene. Muito obrigado e muito boa tarde. Durante vizita Anthony Albanese iha Timor-Leste, Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós kondekora ho Grande Kolar Orden Timor-Leste nian. Grande Kolar Orden Timor-Leste mak nasaun nia onra aas liu, ne'ebé atribui ba Primeiru-Ministru Austrália nian tuir Dekretu Prezidente Repúblika númeru 3/2026. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, kondekorasaun ne'ebé atribui ba Primeiru-Ministru Austrália, Anthony Albanese, nu'udar Primeiru-Ministru, no iha tempu pasadu dedika mós nia an hodi defende direitu Timor-Leste nian. Ramos Horta hatutan, Primeiru-Ministru Albanese nia lideransa refleta ona komprensaun ida ne'ebé klaru kona-ba ninia relasaun ida envolvimentu ho Timor-Leste, no ninia prezensa iha momentu importante sira iha Timor-Leste nia viajen rejionál, hatudu respeitu jenuínu. The relationship between Timor-Leste and Australia is not an ordinary one. It was not forged merely through diplomacy or geography, but through shared moments of challenge, conscience, and commitment. At pivotal moments in our history, especially during our long struggle for self-determination, Australia and the Australian people stood with Timor-Leste. They did so as peacekeepers, journalists, advocates, and citizens who believed that distance did not diminish moral responsibility. Iha biban ne'e, Primeiru-Ministru Austrália, Anthony Albanese hateten, ho haraik-an tebes simu onra ne'ebé Ramos Horta atribui ba nia. And I give my sincere thanks to you all and to the people of Timor-Leste. For me, the gift of this order serves as a testament to the strength and depth of the friendship between our two great nations. Relasaun bilaterál ne'e ampla no iha aspetu oioin ne'ebé abranje envolvimentu polítiku ne'ebé metin, kooperasaun dezenvolvimentu ne'ebé substansiál no lasu ekonómiku sira ne'ebé buras iha komérsiu no investimentu. Kooperasaun ne'ebé signifikativu habelar mós ba área defeza no seguransa, inklui tuir akordu kooperasaun defeza resíproka no área sosiokulturál, notavelmente liuhusi mobilidade traballu, bolsa estudu, edukasaun no apoiu Timor-Leste nia adezaun susesu ba ASEAN no OMK. Antes hakotu vizita iha Timor-Leste, xefe governu Kay Rala Xanana Gusmão oferese mós jantár konfraternizasaun hodi hametin di'ak liután lasu kooperasaun entre país rua. We will always remember those activists and supporters who selflessly look on our cause.